Jirpo jirpi atum non abangke ingtingpiklo lapen ladak inut banghini atum ta dolang lapen non nelitum abangke isi kesung abang pholoklo ladak abangke mane Kolonga ladak irrigation along vanglo amatsi nelitum abangke ladak sandal thengpi arum along harlong along chibi kangkoklo amatsi nelitum a-sandal abangke komane koma atum lone nangponpi ale hadi. Amat nelitum abangke kachiridun ha ladak delong an tame tovar an tame chiridun anut anut hanlo kelangdun tame theklongle la non abangke ingtingpik an jo. Lasi neli nangchethanji mate nangche-share kangtung abangke lahelo jirpo jirpi atum nelitum vanglo ladak Kolonga irrigation along dak langteng mate sluice gate along lo nelitum vanglo amatsi arni angsam apor nelitum a-sandal nangponpidet koma lone chetheklongledetlo amatsi lapu kevang kedam lapu anuttin han kelangdunsi nelitum ingtinghuplo amatsi anuttin along chethekdun longle lasi koma lone nangponpi atum koma lone kepon abang nelitum achinedetlo. Non abangke nelitum banghini kevang hai ladak nelitum non ekeng angse si nelitum hem chedam nangpo lasi hem atum e pitong ne nangmathaji pitong ne kamunthiji chininepinlo ko pitong nangpuji ne koma tong lason nangponpidet ne neli ke atumi hetlang sandal akimi achenam atumi hetlang ladak thengpi arum harlong athaksi chibi parke neli abangke lang dak lang la alangroi along suntuklo ladaksi nelitum dolo jirpo banghini neli jirpo pen neli jirpo sandal tame pondetlo lapen nelitum hat delong an tame chiridunlo lasi koma tong nangponpine dak kevang kelang atum hansi kipulo kachiningrilo lason abang eklem kledet ning apotlo sandal neli la-an expect pen neli mathathe sandal abang nangponpidetji pu abangke sitame non abangke ekeng angse si dam nangkokpo ajo ekeng angse dam nangkokpo. 5 alom ke dolang sitame 5:30, 6 pen kaikai alom pen abangke nelitum nangchelanglo avedetlo. Lasi non abangke jo ingtingpiklo. Non abang ingtingpiklo. Amo mohet ke ladak solang lapu dak Dongka Kolonga jirpo inut banghini mate Jengkha alom atum dolo he. Non abangke avedetlo itum banghini jirpo pen. Lasi non abang puthot ako arum an chelang damthu pamelang. Lapulo tovar non ingtingpiklo apor ya. Kecharche pinlo. Nanglitum anta nangpaklangponpo lapu. Karleng thektik kali ya lapu. Lapusi jirpo banghini pen damthupo hala tame. A-sandal hala tame arding delang ni pini pho bak si dolang ne abangke atumi helang. Dak vang pen lasonsi pholoklo bang ponpidetlo. Nang nangponpidetlo. An klemji pu neli mathathe sitame lason mandetlo pini dak Kolonga irrigation along mate la Amlong aroi. Lasi non kevangji penap penapdik kevangji atum tame chesik chesik matha pame pen le nanglitum dak nangdunnon vangnon damnon. Lasi nelitum abangke la-an matha damdedetlo je sandal tangho pen nangponpiji pu abangke nelitum expect detlo. Lasi non abang lason akesung phopon loklo ya. Jirpo abang ho la. Koma tong lason eklem lone. Kolonga asor tong eklem lone, Dongkamukam asor tong eklem lone, mate Jengkha asor tong eklem lone, koma kona arong asor atum tong eklem lone, la abangke neli ta chininedetlo, lasi lason abangke henopik klemkledet ning apotlo, kedo sitame. Adim abang edak lo ajo, non abang ingtinglo. Jo, nangpaklang-ik-thedetlo nelitum hadak. Nelitum abang e tovar mate hula Delong bridge ansi adi nelitum inghongdun koklo. Nelitum ke ladaksi sandal chibi pamelo jo. Ladaksi chibi pamelo jo, lahai lo manta avedetlo. Daksi lapu neli jirpo lapen neli ladaksi sandal chibi pamelo. Anke athengpi arong abangke lahelo jo. Laso arum thengpi arong nelitum abang hala daksi lang kangjong mate ka karni hodi. Mo full vlog sitame nanglitum theklongji halason alomsi nelitum ke kacharnimlo. Daksi nelitum sandal chibi kanglo jo. Lapu jirpo pen. Non abangke nelitum ke ekeng angse. Por dolo chinghongdun non hem pitong nang, hem pitong nang matha pune kosong tong ne laso chiri arong lang ne jo. Paklang thekthedetlo. Ingting o man hadi. Lahelo Tiri arong abangke. Dei. Arep arai ta lang-etlo. Avedetlo jo. Daksi bivet, bivet jo. Daksi bivet, bivet. Daksi bivet, bivetlo, avedetlo sitame. Konon abang ingtinglo, nelitum banghini avelo, amatsi nelitum tame dampo alam abangke lapu inglong arlo bina. Langroi langjeng nelitum banghini avelo amatsi dei. Nelitum ta kaphere ta dolo non abangke. Nelitum amo arni angsam pen lo. Bang jok along ta kelong un-e, amatsi nelitum video sitame bonai nangkoklo. Oi, nang number do ma hala? Kelang paklang tha. Lagar jiding tam yo non pherli. Nang hala dokan number do ma? Kalilo sandal enam phit pupul. Nang anak pen mama? Oh. Ha? Anak pen do. Jo, lapu nejirpo lapen neli sandal lo. Confirm hansi batai ni batai kethom arum chedam thulo. Nelitum banghini tame expect pe sandal bang nangponpiji pu abangke. Poisa bikok abang mate bang pondet tahai mane pu. Anta me nelitum sandal arlong athak bikok pen bang nangponpidetji pu abang nelitum expect pe lapen nelitum mathathe pinlo, mane sandal nangponpi pu abangke. Alangli sandal ke irui avelang, neli sandal abang tumi, tumi helang neli chenam. Lasi, lason abangke madu sitame klemkledet nangji, lapen nelitum ta expect pe, mane bang nangponpiji pu abang sandal haihui abangke lasi. Amatsi nelitum tame lang kangjong mate kacharni abangsi nelitum ta hapusi important chipi rong lo mate nelitum ladak Kolonga Sluice Gate mate Amlong aroi kevang ke nelitum pirthe adang aphan kapachethangji aphansi nelitum kevanglo mate kapaklangji aphansi kevanglo. Nelitum vlogging nangkori aphansi nelitum kevang sitame pini abangke lason a situation mate a ghotona mate lasonsi nelitum pupon nangronglo sandal hem kachitam non abang chethon ponlongledetlo keng siangse lo non abang nelitum chena. Lasi madu sitame lason abang klem nangne. Ilitum aphrang ke bang alongsi theklong, bang ajaga si theklong, parok thom mane ne alongsi theklong non ilitum Karbi Anglong along, ilitum Karbi angbong si non abangke lason cheklem mate lahai dorelo lasi lason abangke ilitum lahai moral abangke ilitum charlidunde si me. Lapu tame ko-an e kesung pensi alangli sandal isi echor sitame alangli kachenamlo, neli tame ko-an pen, ko-an e chopaduk pensi neli tame sandal echor kachenamlo lapen aban pule pulong ta kali, alangli tame irui ni pho ni throk avelang chethon. Kalang lo, irui avelang. Irui avelang. Laso angbongsi pini abang nelitum tame phang-ok ong amat, dak jirpo pen chehang chepunglo, pare lasi nangjuilo, lapen ke apor sitame do-aret kalilang, baji 5 pen baji 6 angbongsi dolang. Nelitum sitame dak pini phang-ok ong amat lang chingnulo, lapen ke chingnu ajar pen sitame kachevangpo pu apor abang hala sandal arlong athak chebat kok adim along pen chelanglo avedet. Amat avedet si nelitum sitame laso video abangke bonai nangkoklo don atum, lasi nangtum sitame aning oi deri, mane sandal abangke to hamaino nangtum sitame adorkom hek, pharo hini thom ahormu vet pu alam aphan abang kali don atum di, nelitum abangke inghu abang, hedet ning. Inghu hedet nangji, jate mane ne le majok le vang pusitame lason abangke kangboiji pu ining abangke jok adodedet nangji. Lasi non ason nelitum aphan sitame lason nangpholok pulote lake nelitum Karbi akhei atum masi, mane chelang sitame chelang medaklo lapen ke charju sitame charju aipo lasi. Ahokpet ke laso video abang nangtum share ik tame, ko-an ma ke share la-ansi, halaso keponvek amonit along sitame lepo. Lasi nangtum sitame laso video abang share ik tame lapen ke lake neli ahin pen sitame kipuponlo mate, nelitum ahin pen sitame kipupon alam abangke lasi dokoklo, lake pini dak Kolonga irrigation along kevang pensi lason kangbonanglo. Lasi. Lalo, lason amoral abangke ilitum Karbi Anglong along Karbi ariso, Karbi pu ariso ejang atum ke lason abang klemkledet nangji. Bang Bang aso jongsi non nelitum ason akesung pholok pulote penang an kopipi alam pen ne nangpabonji, kopi tong-e dak a-boycott, kopipi alam tong ne pabonji, ilitum ke munthi si un-e, lasi bang jok han sitame klemkledet nang. Non bang nelitum hemsi damthupo, chelongledetlo non abangsi. Lasi Kolonga asor sitame lason bang klemkledet nang, lapen Dongkamukam asor sitame lason bang klemkledet nang, lapen Jengkha asor, Satgaon along tin arong tin sitame lason abang klemkledet nang kadokave sitame. Lapen ko-an ilitum Karbi Anglong kelang, kelang athai ke-ong, alir alon kelang me lason, lasonsi ilitum ining angthin mesen nangji, lapen akehingno klemkledet nangji. Ilitum sandal kangbo ke ladak, dak parking athai gari do, two wheeler gari dopiklang, hum pho hum throk dolang. Hum pho hum throk sose dolang. Gari avedet jat ave, gari ave jat ave pusonte kacheponte ne detlo jat umatha pen alanglitum pondet tame, tame non abangke monit do, dak gari do pu, dak gari do pu theklor sitame monit alanglitum pondetlo. Labang ning koi abangke keche kebe aso aning ason abangke ilitum mathadundedet nang pulo kehingno an abangke. Lalo non abangke nelitum hedi ako apor ta dolo po, non abangke hem chedamlo.